Как я обещал, просто самый жесткий ролик. Мен мынандай роликте шыны керек мынандай болып шарк көрген жоқпын. Судың астындағы бункер. Өздерің ойлап қараңдаршы, судың астында үй. Ол жақта нычка болады. Сендер лайк жинайсыңдар, сендер просмотр жинап отсыңдар, каналға жазылып отсыңдар. Мен сендерге одан да күннен күнге әдемі контентті шығарып сендерді қуантып отырмын. Сендердің жазып отқан комментарийларың и лайк басып отқандарың просто маған әдемі мотивация. Сендерге от души рахмет. Осы видеоға да 8000 лайк сұрағым келіп отыр. Қиын болмаса, дәл қазір лайк спасаң басып кетуін сұрайм. Келесі ролик бұйырса, 8000 лайктан кейін күттірмей шығатын болады. Мені көбісі біледі қай серверде ойнап жүргенімді. Ол, конечно же, Fury Rust. Ол жақта деген сен өзіңнің керек заттарыңның барлығын табасың. Бұйырса, күн бүгін ол жақта вайп болады, простой вайп. Кіріп, менімен бірге ойнасаң болады. Ол жақта саған әдемі магазинге промокод бар, жазда өзіңе баланс ал. Кішкентай реклама. И қарап беріңдер. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия. Әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Так, мына жақта анандай ресурстар беретін еді. Ооо. Так, бұл сервердің бір жақсы жаңа обновленияны білетін шығарсың да? Андай үлкен ешіктер беріледі, соның ішіне ресурстар болатынын аңғарыңдар. Мың уже мен... Ишінде сера олады ол бұл. Я, сера, 2000 металл жинап алдым, бірекен уже. Өздерің білетіндей, мен бұл вайпқа көп деген пландар садым. Біріншісі судың астына үй салғым келді. Екіншісі клановый үй. И үшіншісі фейк үй. Өздерің білетіндеріңіздей, сырты ағаш, іші металл. Оның ең жақсысы судың астына үй салу. Оны салу үшін бізге гидрокостюм, и ласты, и баллон, сондай заттар керек болды. Яқта зеленый карточка бар, алып ал. О, наларды алашы. О, бадик. Как раз калашка. Лен, бадик тер дал. Бюсы, как калаш изучать это. Калаш мен айрамыз. Кеттік, екі коптермен барамыз. Компонент ресурстың барлығын жинап болғаннан кейін судың астына үй салатын жерді табу керек бізге. Әдемі жерлердің бірі ол жаз жақ, но бірақ кішкене қыс жақын жер. Неге десеңіздер ол жерге әдемі фармить ету үшін. Аяқта деген клановый дом тұр. ПВО! О, прикинь, клановый дом да ПВО, ик ПВО! Жарылдың ба? Жоқ, жарылған жоқпын, құлап қалдым. Алып келем, алып кетем. Өліп қалмашы тек. Е, если еще топой вересің о. Топой вер сразу. Өліп қалма деген кезде. Просто мен мына жақта қысқа тұрғым келіп тұрған жоқ. Қысқа тұрсаңдар еді, судың ішінен шыққан кезде тоңып қалуың мүмкінсің да. Кел, менің қасыма кел. По-моему, мен нормальный жер тапқан сияқтын. Я. Мен таптым андай, суға кіретін заттар табам. Қойшы, хорош. Хорош. Баллон бар ма? Баллон біреу бар. Хорош, окей, красавчик. Найс, как раз керек зат. Давайте, осы жерге біз өзіміздің кішкентай кибиткімізді салып алайық. Основа емес та деген. Основамыз судың ішінде болады біздің. Бұл просто кибитке болады. Бірінші компоненттер. Қазір үстіне коптерне салайын. Яқа сетхом 2 қоямыз, потому что бұл біздің екінші үйіміз. И основной үйіміз бұйырса судың ішінде болады. Коптерімізді үстіне кіргізіп сайық. Коптеріңде зат қалды ма, топливо қалды ма? Менде бар шар, менде бар ғой. Коптерді сохранить етіп, пока что үйдің үстіне қоя тұрайық. Опана. Опана. Все. Идеально. Идеально просто. Бүгін мына жаққа бір жерінде қателік жоқ қой, қаржешке. Идеально қойып тастадық қой. Біздің простой үйіміз енді бұны ешкім редет бетпейді деп ойлаймын. Енді ішінде деген ондай қатты ресурс болмайды. Так. Қалай? Леон, жестко ма? Басын. Басында лампочка ғой, чтобы. Если че, мына лампа деген судың астында жанбайтынын мен білген жоқпын. Освещение болып тұрсын деп. Так, в общем, үйді құрастыруға басталды ау. Е-мое, қазір судың астында үй қалай болатынын білмеймін, но бірақ мына фонарикпен менің ойымша әдемі қылып құрастырып тастауға болады. Кішкене бір 30-ай топливо алып кетейін, чтобы ішінде болатын. Ал Леон, сәттілік тілеу. Астынан балықты шағып алмасын мен тек. Ал кеттік, ал жеге. Ешкім бізді палить етпей тұрғанда судың астына тек зүк өткіріп кетуіміз керек. Кеттік.
Ема, мен бірінші рет мынандай контент жасайын деп тұрмын. Мен кішкене алыстау құрастырам, әдейі осында шөптердің араларына, чтобы адамдар көріп қалмас үшін да. Ема, судың астында атмосфераны қараш. Прикинь, мынандай жерлерге скрытный қылып салып тастауға болады. Корабльдің қасына салмайтын шығармын, корабльдің астына біреулер лутать етуі мүмкін ғой. Сол кезде көріп қалуы мүмкін. Біздің үйімізге қатты алыс емес жерлерге барайық. Сол жерден салайын мен. Так, менің ойымша 2 на 2 сразу же. Давайте осыдан былай бастайық. Сендерге қалай қызық па? Менде мынандай бірінші рет шынымды айтсам. Үсіп ондай қатты ресурс тратитпейтіндей қылып саламын. Неге десеңіздер, бұл судың астында рейд жасай алмайды бізге. Бір жақсы. Калашы да ала алмайды. Қолына вообще базука да ала алмайды ғой. Прикиньте, сондай судың астында имба десең болады. Бұйырса енді, если осы маған ұнайтын болса бар ғой, мен осы жақтан көбінесе үсіп үй салатын шығармын деп ойлаймын енді. Клановый домнан гөрі осындай қылып судың астында үй салған жақсы емес па? Ема, қандай атмосфера, қандай атмосфера. Ё-моё. Жёстко, да, кәдімгідей. Ема, мына жаққа шкаф қоямыз, чтобы бізге кәдімгі шкафымыз әдемі тұратындай қылып қою керек. Мына судың астында контроль стоп қойды екен. Тұра. Шкаф қоя алмай отырмын мен, прикинь. Лён. Қойшы. Иә. Или судың астына қарата түсу керек па? Қойылмайды, прикинь. Вот это проблема, ё-моё. Судың астына шкаф, сундуктар қойылмайтынын кім біліпті? Шыны керек, мен мынандай зат болады деп ойламаппын. Бірақ Леонның басына бір әдемі идея келді. Сундуктардың орнына магазинный холодильниктер скрафтетіп, соның ішіне лут салайын дедік. Погружаемся в воду. Балонымды толтырып қойдым. Оо, қойылады, прикинь. Мына заттардың барлығын қайтадан салу үшін маған ноудан үй салу керек болды. Неге десеңіздер, ана үйді мен ремонт жасай алмаймын, ол жақта шкаф жоқ. Ой, бітірдім ау мұны бәлені. Просто үйдің астына, судың астына үй салу анандай заттар салынбағаны бір жаманы осы да, шкаф салынбағаны. Ап екімен сала алмаймыз. Так, енді қарап жүрейік, қай жерлер аптетілмей қалды, соны қарайық. Біздің үйіміз 1000 қыпыдан, бұйырса бұның бәрін МВК қылам, чтобы көп тұратындай да гнев айтып жатқан кезде. Осыдан, так, мынау деген іші болады міне, осы іші, мынау іші, осы іші болу керек. Осылардың ішіне біз лут сала аламыз енді, полностью. Міне қараңдар, ішіне полностью лут сала аламыз, көріңдер ғой. Дәл осылай біз өзімізге, осы біздің основной үйіміз болады, судың астына ешқандай адам рейдит алмайды, и судың астында ешкім жүрмейді деген ойдамын енді. Енді самый главный біздің үйіміз бір видеоға шыдаса болды ғой. Итак, сол ғой главный. Мен қа мен сүтқомды қойдым. Кит алайық. Кит фьюри. Кит фьюридің ішіне мына жақта чисто ресурстар болады міне. Мынаның іші чисто ресурстар. Бұйырса 500 МВК, одан да МВК толтыратын боламыз. Бізде 600 скрап, 600 скрапты осы жаққа қойып қояйын. Так, мына жақта бізде мынаның іші чисто МВК, то есть МВК деп тұрмын ғой, ё-моё. Микросхема, анау мынау ішіміз осы жақта тұратын болады. Фьюри VIP набор. VIP наборды қай жаққа алсақ болады? VIP наборды мен сірә 3-ші верстакты мына жаққа қоя алмаймын, дұрыс па? Поэтому біз деген оны ана үйге апаратын боламыз. Так, броня. Броняларды пока что мен осы жаққа қоямын. Бұйырса бұлардың бәрін изучать етеміз, и сосын жаймен бір-бірлеп шығаратын боламыз. Так, үшінші верстак пока что осы жерде тұра тұрсын. Так, боец. Опа, міне енді боец деген бәле келді. Так, оған так, бізге базука бұйырса на изучение керек болады. 8x-ка атысуға алып жүрейін. Калашты изучать етеміз. Все. Ема, келдік. Келдік. Все, енді изучательный стол қою керек. Ема, рейдит ватыр бізде, алло. Келсін. Нормально, основной луттарымыз самый главный аняқта. Так, ё-моё, чё там не қалдырды үйдене? Ема, үстіне лестницалар қойып кеткен, прикинь. Походу біздің коптерлерімізді алған. А, жоқ, бір коптеріміз бар екен. Найс. Самый главный баллондарымыз сау. Азмаз компоненттер. Құтты ешіктер, құтты ешік. Опа, на, мана мен құтты ешіктерге заттар қалдырып кетіп едім. Ема, костюмы сау керек пе? Ема, десеш. О, топливо. А, заттарымыз бар ғой біздің. Бізге тек метал керек екен. Еще патрон. Нормально. Рейдитсе де олар дамау көп қашыққан жоқ. Нормально.
баллондарымызды толтырып қояйық. Дәл осылай баллон толтыруға болады, если чем. Версактың қасын алып келесіңдер. Бұл типа бомждың үйі сияқты болып тұр енді. Үшінші версак керек, мен анаққа үшінші версак қойып тұрайын деп отырмын. Так, азмаз анаққа топливо алып кетейік, қазір шприцтер жасау үшін. И азмаз металл. И скраб пока что тұра тұрсын, бізге ондай қатты скраб керек емес. Бұлардың барлығын кәдімгідей әдемісінен ұстайтын боламыз енді. Так, и потом бізге деген калаш жасайтын қазір, бір калаш жасайтын. Біз анаяқта бадик бар. Так, не алсам болады тағы да. По-моему, осылар тек керегі. Бірінші верстактың қасына сықитып қойып қояйын осы жерге. Қазір мен Леонға әдемісінен калаш жасап, шприцтер жасап, бәрін сықитып берейін. Ох. Адамдар жоқ. Кетті айырылыс, чёрт. Го, кеттік. Ой, бұл. Тима, базар жоқ. Алло, пацаны, вы хотите коптер украсть, да? Зачем вы это делаете, алло? Да-да-да, сейчас окуп будет, окуп будет. Рейди, рейди, рейди. Без проблем, я жду. У меня ничего нету, не убивайте. Заходи, заходи, заходи. Да... Заходи, заходи, черт. Заходи, проверь, проверь, все проверь, все проверь. Да, гантрапа нету, не переживай. Заходи, заходи, посмотри ящики, просто посмотри ящики, ты сам поймешь. Вот тут окуп или не окуп. Ну, у нас нету вообще топлива, если можно оставить. Уже два раза рейданули, пацаны. Не, прямо сейчас поставили третий верстак и купили ЛР-ку. И скрафтили калаш, и вы сразу рейдите, ё-моё. Вы просто бомжи, пацаны, поймите. Уже екінші рет үйімізді рейдетіп отыр, да, деген просто кәм идеальный модин. Вот так, аттарын жаттап алайын мен, так, шал, шалфей. Барлық зат алып кетті просто, мыналарың бар ғой, ее. Дым қалдырмады ма? Дым қалдырмады. Походу, мына үйді ұру, біреу қарғады енді. Бірекен, анау суда бір көпті судың үстінде жүр. А, не істеп жүр екен, аңғара, судың біздің тұрған жерде жүр, мыналар, бірекен? Ие, ие. Сүйшкіл ақтырып отыр біздің үйге. Видео сұрау. Тихо. Біздің судың астындағы үйді тауып алды мыналар, бірекен? Астында рейдетіп отыр еще. Аяқта бір калаш іс жүр. Чего? Сөйтер. Мына үйді рейдетіп отыр ма? Қалай жасайды ол. Иә, сүйшкімен жарып отыр. Жасай алмайды? Бұл сенің астында емес па? Сүйшкіл ақтыра алады ол. Иә, мен есік келе жатырмын мынау деген. Нахуй? Чего? Тебе нормально? Алло? Чел? Тебе нормально там? Бір видеоның ішінде үш рет рейдетіп кету. До того невезуха, ё-моё. Қалай тауып алды екен судың ішіндегі үйді? Қалай ойлайсыңдар? Комментарий жазып кетіңдер. Бүкіл ресурс кетті, прикинь. Судың астында көре алмайды ғой. Судың астындағы үйді рейдетіп тастап тұр мыналар, прикинь. Бля. У тебя в доме прям, да? Не в доме, не в доме. Сверху. Нажимает. Ема, ну калай! Алло! Читактар, просто читаки. Мина, атом блинч? На атом блинч? Каз на атом блинч? Ультрасын, ультрасын, ультрасын. На коптермен жүрген. Екінші ата, ананың атын білем. Міне 13 па, міне 13 па, сондай. Екінші адамның атын біліп алым. Каз админге жіберем бұларды. Қазір админге жүрем. Өлтіріп тұрш мені. Өлтіріп тұрш, өлтіріп тұрш. Ой, хорош. Давай, дабей, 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 дабей. О! Так, I give you... Пусть энд бірдене, да? Окей. Ақта бұр, анау мұнау заттар бар екен. Үшінші жерсак қимай тұрмын да просто. Жақсы бәрін қайтадан жинап ала қоямыз. О, мына жақта неже тұр ғой. Кә, баратырмын мен судың астына қайтадан. Көрейік, не қалды екен. Бәрін алып кеткен шығар. Есі че, оны бурмен өлтіруге болады оларды, бурмен. Застрой етіп саған, если че бұл үйді. Мен хом жасай алам. Саған бар ғой. Екінші үйіме рейд жасап отыр ғой, бірекен. Так. Ящиктердің ішінен. Опа, ящиктердің ішінде топсет қалған, бірекен. Топсет талмаған. О! Топсет и брик компоненттер бар, алынбаған. Осы компоненттер ме, енді қайтадан басынан бастаймыз сай. Хоть осыларға антирейд жасап тұрсақ та, давай. Сишкамен рейд жасап отырды ғой, да? Мүмкін басқалар болуы мүмкін, мүмкін читактар болуы мүмкін. Кім болса да аямаймын мен, давай кеттік. А, не, сыртта тұр, сыртта тұр. Шығып кетір сырттан біреу. Калаш жазылмай кетіп отыр. Қаш, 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 қаш.
Мен өліп сатып бірдім. Сразу ма не? Көрдім ә сен. Мұна мана ғо, мені 14 деген. 13 деген. Бұру Африка. Нормально өрт садым. Екеу давит сет мені бәзі. Обайызға кіріп өлі. Бірақ көрдім ана сипер. Дәл осы моментте менде жоска гарет етіп кетті. Бір видеоның ішінде үш рет редетілу и судың астындағы бункерді қалай тауып алды маған сол әлі загадка отырды ол жерде. Стимге кіріп бұлардың серверде отырма отырған жоқ па екенін қарадым. Бір адам отыр, бірақ екінші адам шығып кеткен. И сосын олардың профильдеріне кірдім. Расты олар 3400 сағатта ойнаған. И екіншісі даже 6000-дай сағат ойнаған. И сосын каналында бір YouTube видео тұр екен. По-моему, ол осыны өзінің видеосы. Қарағанымда просто стрельбасы просто жесткий. И сосын мен барлық видеоны қарап шықтым, бұлар қалай тауып алған екенін. Бұл баланың видеосын емес, өзімнің запись жасаған видеомның барлығын қарадым. Бұлар менің бункерімді қалай тауып алған екенін білгім келді. Барлық запись видеоны қарап отқан кезде бір зат көзіме түсіп кетті. Біздің қойған магазиндер картада көрінеді екен. Қай жерде магазин тұр, магазин тұрған жоқ. И потом олар коптермен ұшып келген өздерін көрдіңдер ғой. Сол кезде судың астына түсіп қараса біздің үйді көріп қалған. Сол жерден олар рейд жасап бастады. Басында біздің айтпаған затымыз жоқ, оларды читерге санадық. И мен админге жаздым, ол админнің айтуы бойынша бұлар деген бұл серверде 1.5 жылдан бері ойнап келе жатыр екен. Мы бәрімізде де ошибка болады. Нормально. Бәрін қайтадан бастадық. Да, металл лақтыр жүр, металл сера бәрін. 14000, красавчик. Так, сразу же есіктеріміз қойық. Так, бұл біздің нешінші үйіміз, Леон? Өзің айтып жүр. Үш. Үшінші үйіміз. Осы да рейд етіп кететін болса, жеге. Осы жерден видео бітті дей беріңіздер. Ал не жүреді екен, ал көрейік. Братишка Ерасыл. Патрон жүрші. Саған. Патрон бар ма, патрон бар. Ресурс шерттік. Так, мына жақтарда ящиктер бар ғой, да? О. Все, ящиктер бар, келе бер маған. Қазір зеленый карточканы тап, туннель ұлтат етіп алайық. Окей, окей, мен пока что ящиктерді ала берем, о. Сен оған дейін келе бер шеш. Так, о. Лутовойға тықпаймыз мына бәлені. 9-6-теріне, бұйырса гаражкаға. Так, менде айтпашы, мынақта гаражка изучена. Алдыңғы стримде изучать етіп алғаным бар еді менің. Зеленый карточканы астына қарата келе жүр. Пока екінші верстак болмағанға шейін. Барлығын тыға беремін ғой. Так, мен деген мана кетіп бара жатқан кезде бір бірінші верстакты көріп едім мына жерден. Содан қазір жасап алайық. Екінші верстакты сразу жасап. Так, значит, мына жаққа бір бірінші верстагын қойып кеттім, сау болсын. Верстакты осыдан шетіне бүйтіп қойып қояйын. Ешкімге мешать етпейтіндей қылып. Ой, хорош. Так, үш фьюз салынды ғой ішім. Үш фьюздің үстіне зорға аштық қой мына бәлені деген. Окей, окей, міне красный карточка. Найс. Красный карточкамен енді бұйырса зат лутать ете аламыз енді. Космодром. Найс, сразу космодромға кеттік. Үйге мыналарды апарып тастаймын мен қазір, маған бәрі заттарды бер. Бадик компоненттің бәрін. И сразу космодром. Ема 13 бадик на калаш. Бұйырса үшінші верстак сразу калаш қой. Опа, жақта адамдар жүр космодромда. Леон, маған кел. Мен көрді ма, көрген жоқ па, білмеймін. Зеленый карточкамен лутат етіп жүр анауда. Яри скраб көп анада. Компоненттерді көп шығар. Көп 100%. Кірпетті ішіне кірпетті. Қайсының ішіне кірпетті? Мына космодромның. Космодромның? Иә. Найс! Красный карточканы тық жібер. Опа. Все. Баратын. Кет. Артынан аңдаймыз ананы до конца. Түсінде ғой Яри. Күтіп алмасын сені оружиемен. Ауля, бірге кіруіміз керек. Бар ма үстінде ящиктер? Радиация соқпайды. О, ящиктер бар ғой, боевой ящиктер. Найс. Ананы күтіп алу керек. Бір жерден ұстап алу керек. Найс. Бізге экспо берсе. Золотой берданка. Компоненттер нормально. Мана қазекен қайықты екен, а? Бізге экспо берсе жақсы болар еді. Блин. Бірақ бір нормальный заттар бермей жатыр да просто. Мына жақта да бір боевой ящик бар. Ұлтат етуін. Ей!
Менде, менде, менде мынау. Келатыр, мен. Мен жақтан келші, мен жақтан келші. Все, идеально. М39 алып алған ғой, прикинь. Ё-моё. Зорға өлтірген соң. Қарға кеттік па? Кеттік. Блин, коптер. Мына жақта бір үй бар екен. Таптым. Берсе будущий рейдке. Нан сачилмен рейдіп соғат таш. Через иск. Опа, үсті потолок. Ондай болатын болса, мынан чиста есікпен. 4-4 сачилден. Бірақ қапталдарымызда клановый домдар тұр. Онлайн, походу, я онлайн. Келет шар. Келсе келер да. Айбес. Ботлар бар ма? Бұл артынан ғой, артынан. Краш жетіп кетпедік. Секіре бер. Сразу крейт қош жүрейін. Секір. Так, біреу кетті үстіндегілерден. Үстін қарап жүр. Үстін қарап, үстінен үстінде тұра бер тек. Мен өзім барлығын өзім ұлта жетіп шығам. Так, екінші крейт. Так, екі крейт қой тек, да? Иә, екі крейт екен. Найс. Так, о, МВК дверь, Леон, разрывной, изучать эти веломс. Как раз, разрывной мен рейдит пимба, а? Опа. О, тихо, нормально, калаш, прикинь. Так, бр, ноль, суф, ракета. Ема, мына крейттің ішінде заттар маған ұнады енді. Рейдит кете ма деп қорқатын ба? Так, үшінші версия сақ қойтсын қазір. Компоненттерді бірге. Опа, алдында мен екі бомба жүр. Ой, ема, бақ оқын ғо? Байхаман сияқты оны. О, берге. Баркей, братан. Мені өтсін. Қайдан білейін сен дерегеніндерінде, емай. Братан, көптен баркей, сен қатты шегі. Қошен. Ай, база жоқ. Сәлем жолда жүрін, Сәлем. Қаттырақ. Жиңдеріне сәлем. Фармитет отыр. Батпесікіне сәлем. Молодцы. Иману, сачил мен речи сауатыр ма? Баш сөйқа қарата. Исан, тапы жасайым сосын. Жақындаған кезде тұқтақ болады оң. Астройк жасаған қара. Нән үйді сачил мен речи жүр ма? Налар не істей жүр? Походу, мұна вышкіде адам бар ау дейм. Чего? Дәл артымызда вышкінің артынан. Елі вышкінің ішінде ма? Аняқта ферма ма елі? Е, мұнау ішін рейдит жүрген мұнау деген әлі. Қас. Бақ болып түсіп кетті. Е, ма, what the fuck? Нан ішінде бір талалық бар ғонда. Рейдблок, ё-май, рейдблок созылып кетті. Менде идея бар сияқты, мен өмші орын. Қаз рейдблок қашан бітеді екен? Бәлін. Рейдблок бітсе үйден сәтшел мен разырыны жасап, өздеріне рейд жасап сайын деп едім ол. Кил жасай байын ба? Мына жерден кил жасайын да жүгіріп келем онда. Ема, бізге келдік қой. Қош. Мен кетіп қалған кезде ма? Ракета мен келдік екен. Қошы. Қалған екеу. Йо-майо, мен кетіп қалған кезде келген несін оларды? Қанжы рейтсен де отырмын ағыр. Сен өлтіріп тұсады ма? Е. Екеу дәл алынан шықтым, мен аны тезікте отырдым. Калаш ест. Клан ойдан қат отыр, әне. Сен де бар еді осын. Қақта мен ұлытым. Таптым. Басына бердім. Көрдім янан. Акамен жүр, хазматпен. Қапталдан айналу керек давай, айналайық соларды. Бұлар да антирет келген адамдар. Көтсіне. Мен де отыр. Аналар келіп қалу мүмкін ар жақтан. Кетіп қалуға да болады мына жақтан. Потому что біз дым істей алмаймыз.
Все, давай кеттик. Нормально, зато бір калаш плюс. Заттар болды. Қай жерде? Окей. Коптерге тұр еще. Налар тұтайдыка бізге қаратан. Үсінде. Ракетами от отрану. Ебой. Тихо. Дәлім. Анаң досын ұлтайды етіп қырайыншы мен. Базар жоқ. Басқа адамдар келіп қалды. Манаға коптермен жүрген қаздар келіп қалды. Енді біздің рейд жасайтын кезіміз келді. Манаға көрсетіп кеткен сендерге 2 на 2 кибетке, соны рейд етейін деп шештік. Қолымызға сәчел, ир азырнаймен. МВК есігі ашық. МВК есігі ашық. Давай, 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 давай. Жоқ, атайыр, атайыр, атайыр. Қапталдан шықса, естейміз ғой. Атайыр, если че, прикрывайте всем. Атайыр, если че, сачелдер жағынды жер, ана, сен френдтесің, өлмейсің. Давай, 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 онлайн рейд, әдемі. Ешкім көрінбейді, пока антирейдерлер кеткен жоқ шығар. Жақ жер, жақ жер, если че. Қарап тұрым. Так, емім, бұлтау ойындамыз, походу біз. Буспер, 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 берге, берге, кір, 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 кір. Скрап. На жаққа буспер. Сыртта біру жүр, сыртта біру жүр, сыртта біру жүр. Луттар, миллион лут. Нычка. Луттар оған да енді. Хорош, автоматтар миллион просто. Броня. Прикинь, нехта жарты лутын алып кеткен мыналары. Перенос жасаған. Бұларға 100% рейд жасау керек. Мыналар деген миллион лут просто. Просто миллион лут. Қазір керек заттардың бәрін аламда перенос жасай берем, ана кебетке ме? Ай, сақтасын, ема, не өтті ма? Барай, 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 қазір. Е, үйдің алдында! Өлтірші ана, үйдің алдында жүр. Сыртта жүр аналар. Үйлерін застройте сенде батыр. Все, болды. Мен жарт, жарт затымды лутат етіп кеткен мыналар. Бля. Қалай лутат етіп жетісті мыналары, е? Бізде ататын оружие жоқ. База жоқ. База жоқ. Идешь, идешь. Қайда? Басына бердім ананы, спаспен. Жер деректің астына. Мен де басына бердім. Екі рет басына бердім. Мына үйдің. Есігі ашық па не? О, коптер подогнали. Құтсын шықшы. Үйдің алды да. Хорош. Үстін таудың үстін. Тихо. Мана қазы кеңдер. Сен сприт істегенді өлтірдің қода? Ол сприт істеген, мана біздің, біз рейдетейін деген үйдің адамдары мыналар. Сен отысың бе? Налар кәбізге келеді. Күтіп алу керек мыналарды. Топ сеттер. Найс. Мыналарды спаниктар көпті біздің жақты. Найс, жос кеяп мен қол. Анарға келу керек, сыртта жүре тұр. Бізге рейд жасауға келеді тешер даш. Манағы ТВ деген адамдардың рейд жасайтын күтіп жүргенде, Леон бұрлерге антирейд жасап кетті. Терезеден, терезеден. Ракета? Тез, тез кір. Кір ватым терезеден. Опа. Опа. Кір, кір, кір. Понял, принял. Иду. Басым қысырып қалды. Окей, мына жақта менде ештеңе көрінбейді. Печкілер қайнап жатыр мына жақта. Бұл, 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 е-мое. Көрінбей жатыр, көрінбей жатыр, көрінбей жатыр. Мен давай, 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 давай. Астында адам отқан жоқ па екен? Жоқ, жоқ, жоқ. Шкаф жарды. Шкафы. Шкафы ашық емес екен. Е-мое, сыртта адам да жүр. Миллион. Тағы ракета мына жақта, прикинь. Айттым ғой соны айтатын. Окей, окей. Так, азмаз ресурс. Өзім шкаф қоям. Ема, случайно рейд жасап кеттік пе, не істедік мынаны? Случайно антирейд жасап кеттік пе, не істедік? Шкаф қойдым ба? Қойдым, қойдым шкаф. 24 ракета. Мына жақта печка айнап жатыр. Печкінің ішінде металл. Идеально. Сера шығып қалса жақсы болар еді. Сера пока что жоқ. Блин, сера жоқ, жеге. Шуламаңшы, шуламаңшы! Астында лутовойда! Астында бұрышта отыр, Версактың астында отыр. Голый.
Хорош, хорош. Хорош, хорош, красавчик, оператор. Упу ракетадан өлмей қалдың ба? Мына қазекеңдер келді, прикинь, кебетке салып отыр мыналар. Леон, ракета тик, ракеталарды алда тыпыжаса үйге. Бля, уже? Ракетамен деп тетеміз. Ракетал, қолыңа ракетал, оқтардың бәрін ал. Үйдің үстінде. Үш кетіп бердім. Затының ішінде. Кебеткісінің ішінде. Ема, бүгін біз рейд жасай аламызды, антирейд жасай алмадық та. Рейд та жасай алмадық. Екі кетіп бердім анаған. Үйдің сұртында бір адам Томикпен, екіншісі Калашпен үйдің ішінде. Бәлі, мен мана қызаттарды ойды ол. Өлтірдің бір өді. Ауыр. Завалиш, чорт. Аналарға қа дәрес жетсаймыз кебеткілеріне. Ракеталарды алып шық. Сандардым. Лестница керек бізге. Өлтірдің біреуді. Хорош. Лестница қойып отырмын. Кеттік. Штурм. Кеттік. Ішінде біреу. Өлді. Ракета оқтап отырмын. Хелп алмаған. Ішіне қарата кіре бер. Окей. Чисто. Ящиктердің ішінде не бар? Томиган, пешка. Идеально. Әкелмеген, әкелмеген. Жақсы, жақсы, жақсы. Нормально, нормально, нормально. Зато рейд жасаған жоқ бізге. Это самое главное. Калаш жатыр не, ЛРК-мен. Мен біреуін атам, давай, бұрышқа. Кетті. Сонда и такта. Көк кеттік. Екіншісін лутовой қатты сен. Өзім бірім. Секірдің бе? Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Бәрі жерлерді қара. Компоненттер. Ракеталарының бәрі кеткен. Ракетаң бір оғымен жатыр. Ресурстар жоқ. Алып кеткен. Бірақ компоненттер бар. Оооо. Заттау алдым де жеш. Коптер кәдір. Азмаз компоненттер бар. Алып ал. Так, топсеттер, лестница. Алып ал неқта топсеттерді. Шилд. Де бірмен кусок-кусок пен бірденгілер алып атырқ. Біздің үйде деген бар ғо да ракета бар. Мен өмші ору аналардың өздеріне кебетк салып. Чисто кебеткіден ракетамен атып рейд жасап соға. Қалай сонда идея саған? Қапталды артта. Жоск спрейтті татыр маған. Келіс. Жоск бейді маған. Я келіс. Екі шық етпедім. Не видно? Емделі отырам. Күннің сәулесінен дым көрінбейді о просто бар ғой. Йо-майо. Айырмысын. Мені қапталды бұрыш жүрдім. Ебас жинкам, айыр отсың, ема бар о. Бұры жүгір жүрмей сен бұл. Кеатр. Мені қыпасын. Кеатр. Мен алдымда. Ракета бәрін алып келем, үйін бақ кетеміз. Давай, на бұрыштан. Қарап тұрам мен, давай. Сосын мен алып. Атай ер, атай ер, атай ер. Давай, давай, бұрышқа, бұрышқана. Атай ер, атай ер, нормалым. Жеткенше өшім, жеткенше тесеміз, понял? Шықса шыға берсін, тек самый главный рейд блок. И ишаққа қаша алмайды. Атай ер, бұрышқа атай ермей, оқытап отырым. Бір үріміз ата алмайық, кезектесіп, кезектесіп. Үйде олса да, үйде олмаса да, жар жаңа үйде олды, енді қалай үйде олмайды. Ема, мыналарды мен қалай да рейд етем. Қапталдан кетір. Сол жақтан, сол жақтан кетір, сол жақтан. Окей. Ауэля, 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 ауэля. Лутовыға кіріп бе ұжы? Иә, аржан бұл. Сөз-сөз, күн жарқ болады. Нормайын, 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 нормайын. Кавай, нерес кавай. МВК есігіне лақтырватын.
Так, чё там деген бирок келди? Чё там деген басқа адам? Ане, кефир, кефир деген мына қасынан ТВ-нің қасындағы адам. Исін тағы бір адам болды. Емакам, 5 шынны рейттер кетіп атыр ғой, прикинь. Базар шық. Ан жақта миллион лут құлап атыр, алло. Үйдің алдында. Мен баратым сонда да. Қарап көрем ешіктердің ішін. Е, миллион лут жатыр. Е, онда лут өтпейміш. А, жоқ, мына печке болған. Печке болған мынау. Мына жақтарда есіктер бар екен, сындырдым бәрі есікті. Но бірақ әлі іші МВК. Үйдің сыртында бір антирейдер келді, өлтіріп тастадым. Топ сетпен. Әне қапталда жатыр әне. А, ТВ сол, ТВ ол шықты, ТВ ол шықты. Ұлтай сол, топ сетпен. Үйдің ішінен шығады жаңа, мына үйдің иесі. Бірап түшмен. Бірадар саған қарады біреу. Мен сол түсіп бердім, талдың артында. Шөптердің арасында, ей, алдыңда ол. Ракетаны қашып барады, ана өлдірдің. Хорош, ұлтай сол, баратын саған. Қаш. Бля, өтіп мен, жоско өтіп мен. Жоско кете өтіп мен. Біреу кетті. Өлтіріп біреу негін қарауым. Айттым ғой, плюс два ойнап жүрін олар. Өлтірдім тағы да біреуді. Кью молодой дейді, но басқа. Ана, мана, мен... Чини жеті ватыр. Ити версін, бізді сірі рейт сетін зат жоқ. Мына ен, нажағынан кіру көді, ана жақта есік бар ғой. Ашық тұрған есік болды ғой. Мана, олар зұлтат етіп кетуден шебере. Не ол? Оо, май гад. Қара, нәқта нормальный лут болған, айтып отырмын ғой, алуал, қалған құтқан. Неге дәл ана жерде видео бітіп қалды деп айтып отқан шығарсыңдар? Ана жерде біз деген үйге ресурстардың барлығын тасыдық. Итас болғаннан кейін үйге барып, әрі тағы да ракета скрафтить отқан кезде менде деген просто светуш болды. И светуш болғаннан кейін күттім. Бір 2 сағаттай күттім. 2 сағаттан кейін жанған жоқ. Таңертең сағат 11-лерде ме, 12-лерде жанды. И қайтадан расқа кіріп қарасам, мен үйімді полностью рейдет кеткен. И одан кейін қайтадан дамып, аналарды рейдетін шыны керек жалаң болған жоқ. Мына роликтің өзі де сендерге әдемі ұнады деген ойдамын. Әдемі соңында рейд кетті. Маған 2-3 рет рейд жасады, 4 рет почти рейд жасады. Мынандай ролик мен бірінші рет шығарып отырмын. Судың астындағы өзіміздің бункеріміз сендерге ұнады деген ойдамын. Енді келесіде одан да әдемі болып шығаруға тырысам. Сендерден, конечно же, 8000 лайк и келесі ролик күттірмей шатын болады. Рахмет сендерге. Давайте.